Nzama ya mbunge ya Senate ya kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko kana CPAC nĩyamwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmwĩkĩa mbĩnĩ na kũmumĩlya ngavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo mbee wa nzama ĩsu matukũ 20 mwei ũũ wa mũonza. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno ya Senate Moses Kajwang' aineena e kĩkalonĩ kya nzama ĩno kĩla kĩmweteelete ngavana Guyo nĩwaweta kana ngavana ũũ ethĩĩtwe na mũtuo wa kũema kũnenga ndaĩa wĩtano woo, vala wasya kana nzama ĩno nĩkũtũmĩa ũtonyi ũla ĩnengetwe nĩ katiba kũlasimĩthya ngavana Guyo kũvika mbee woo kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ. Mwaka Mweũ nĩ livota witũ kuma Ilovi. Ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Isiolo, Abdi Guyo, kũkũnwa vainĩ wa silingi 500,000 nĩ nzama ya mbunge ya Senate na ĩla ĩthũimaa mĩtũmĩĩle ya ilovia sya mwene nthĩ silikalĩnĩ sya mĩtiũko, nũndũ wa kwĩthĩwa aitĩa kũvika mbee wa nzama ĩno na kũnengane livoti mbĩthĩanu ũndũ silikalĩ ya kaunti ya Isiolo ĩtũmĩĩte ilovia mwakanĩ wa ũthũkũmi wa 2024-2025. Na vala waleile kunya vainĩ ũũ, kwa ĩla yĩngĩ, Ngavana Guyo nĩwang'athũka kũvika mbee wa nzama ĩno. Let's pray. Almighty God, we beseech you to behold with your abundant favor and blessings. Maseneta na ala nĩ amemba ma nzama ĩsu ya Senate nĩmaweta kana Ngavana Guyo nĩwonanĩtye kĩvũthya kyumĩlĩte kwelekela nzama ĩno, na vala maleana na valũa ũla ngavana ũũ eandĩkĩte kũtĩsya kĩkalo kya ũmũnthĩ, maiweta kana valũa ũũ ndwĩ na ũw'o. According to me, the county secretary has lied to this committee. Number one, there is nowhere that the assembly can summon the governor to appear before the house. It has never happened. Number two, the assembly is, as we are speaking, in Mombasa. There is no sitting of the assembly in Oldonyiro as indicated. Yeah, my simple submissions under Article 125 and Powers and Privileges Act is very clear. These are contempt, and you know, under the law, we have the status of the High Court of the Republic of Kenya. So the non-payment by the governor of Isiolo of the fine of 500,000 is a contempt towards this committee. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno, na ũla nĩ seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang', aineena nĩwaweta kana nzama ĩno nĩkũlasimĩka kũtũmĩa ũtonyi wayo wa kĩkatiba na kũmũlasimĩthya Ngavana Guyo kumĩla mbee wayo, na vala wamwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja kũmwete Ngavana Guyo mbee wa nzama ĩno matukũ 20 mwei ũũ wa mũonza. Procedure if a witness fails to appear is that Parliament may request the Inspector General of Police to produce a witness. We hereby direct the Inspector General of Police to produce the Governor of Isiolo to the Senate on Monday, the 20th of July at 2 p.m. We will remain focused on what the Constitution requires us to do. We'll remain focused on the duty that the House has entrusted in us. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.